บาดนี่คือสกรรมภาพដែលបងប្អូនគាត់ចាប់ដើមធ្វើនៅរដូវហ្នឹងអញ្ចឹងសកម្មភាពរដូវគឺយើងអញ្ចឹងគឺមានន័យថាយើងលៃលោកយ៉ាងណាឲ្យជីឲ្យនេះរបស់យើងហ្នឹងលបាយស្មានស្រោចទឹកខ្លាំងវាអាចស្រុតវាអាចវៀចវាអាចដួលវាអាចផ្អៀងដើមទរេនរបស់យើង អញ្ចឹង តេតតងទៅនឹងការលុបមកវិញគឺទាមទារឲ្យស្កតស្កតបន្តិចបាននេះតើបងចាប់ដើមលុបមកវិញមក បាទ ជំរាប សួរ ថ្ងៃនេះ ថ្ងៃ ទី 8 ខែ វិច្ឆិកា ឆ្នាំ 2022 ឥឡូវ នេះ ខ្ញុំ នៅ ចំការ ធូរ៉ែន តាកាំង សំបូរ ព្រៃគុក ខេត្ត កំពង់ ធំ ថ្ងៃ នេះ ចង់ ណែនាំ បងប្អូន តេតតង ទៅនឹង ការ រៀបចំ រណ្ដៅ សម្រាប់ ដាំ ធូរ៉ែន ថ្មី សម្រាប់ បងប្អូន ដែល ដាំ ធូរ៉ែន ថ្មី អញ្ចឹង បងប្អូន តែង តែ មាន ចម្ងល់ ថា តើ ក្នុង រណ្ដៅ ដែល យើង ជីក ហ្នឹង យើង ត្រូវ ដាក់ ជី អី ខ្លះ នៅ ក្នុង រណ្ដៅ ហ្នឹង តើតោងតំណាងការជីករណ្ដៅអាស្រ័យបងប្អូនតាមលទ្ធភាពឬក៏ចំណង់ចំណូលចិត្តទូយ៉ាងបើសិនជាយើងដាំទ្រង់ទ្រីធំយើងទាមទារត្រូវមាន excavator ដើម្បីងាយស្រួលយ៉ាងម៉េចគឺងាយស្រួលក្នុងការជីកកោះកកាយធ្វើរណ្ដៅបើសិនយើងប្រើកម្លាំងពលកម្មយើងចោះថវិកាច្រើនយើងចំណាយច្រើនអញ្ចឹងតើតោងនឹង excavator ប៉ែលប៉ានេះយើងចំណាយតែ4ឬក៏5ប៉ែលរណ្ដៅមួយយើងធ្វើអាងសម្រាប់ស្តុកជីនៅខាងក្រោមហ្នឹងគឺរួចរាល់អញ្ចឹងយើងចំណាយពេលខ្ទង់តែ2នាទីរណ្ដៅមួយយើងអាចធ្វើរួចរាល់បានតែបើយើងកាយដោយកម្លាំងពលកម្មកម្លាំងមនុស្សបងប្អូនកម្មករយើងគឺចំណាយថវិកាច្រើនហើយគាត់ហត់ទៀតមិនងាយស្រួលដោយការប្រើប្រាស់កម្លាំងគ្រឿងចាក់ទេតែ ចង់ប្រាប់បងប្អូនថាតេតតងនឹងគ្រឿងចាក់តតែបងខាងតកងគ្រឿងចាក់គាត់មានជំនាញស្ទាត់ជំនាញបានយើងធ្វើការទៅលឿនរហ័សចំណាយតិចទៀតកាលណាគាត់ស្ទាត់ជំនាញចំណាយតិចតែណាកាលណាអត់ស្ទាត់ជំនាញខូចគ្រឿងចាក់ហើយចំណាយពេលវេលាច្រើនហើយអស់ប្រេងច្រើនទៀតអញ្ចឹងទាមទារឲ្យលោកមានបច្ចេកទេសឲ្យបានត្រឹមត្រូវឈានមកដល់អ្វីដែលយើងត្រូវដាក់នៅខាងក្រោមបាតនៃរណ្ដៅរបស់យើង ទី1យើងកាយរណ្ដៅហើយតែកំពុងតែកាយហ្នឹងគឺយើងមានអ្វីដែលត្រូវដាក់ជាមួយជីធម្មជាតិ 833 បាទ ជី 833 យើងមាន 55 OM ទៀតបាទរបស់ក្រុមហ៊ុនជីធម្មជាតិ EHM នេះគឺ 833 បាទជីនេះគឺគុណភាពទ្វេដងនៃជីធម្មតាអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីហ្នឹងយើងមានអីទៀតយើងមានជីឆ្អឹងជីឆ្អឹងនេះគឺរបស់ក្រុមហ៊ុនជីធម្មជាតិ EHM ហ្នឹងគឺឆ្អឹងស្រស់ដែលយើងយកមកវាយឲ្យវាម៉ត់ តើតើមួយទៀតដែលសម្រាប់មេរោគនៅក្នុងដីយើងគឺមានកបោសសញ្ញាកចាយស្រែងពីរបាទនេះកបោសជីរបស់ក្រុមហ៊ុនជីធម្មជាតិ EM យើងមាន 3 មុខនេះគឺយើងអាចធ្វើរណ្ដៅដែលខ្ញុំតែងតែនិយាយថាជាអាងស្តុកជីនៅផ្នែកខាងក្រោមអញ្ចឹងបើយើងអាចបានធ្វើអាងស្តុកជីនឹងឲ្យធំឲ្យល្អឲ្យបានត្រឹមត្រូវទេគុណភាពដំណាំទុរេនរបស់យើងអត់សូវល្អទេ ពេលណាដែលយើងចង់ល្អដូចគេចង់ធ្វើឲ្យកើតដូចគេយើងអាចទៅជីកអាខាងក្រោមគុលទុរេនហើយទៅដាក់ជីអស់នឹងចូលទៅបានទៀតទេអញ្ចឹងយើងហួសពេលបាត់ហើយអញ្ចឹងអាការស្តុកជីនេះគឺជាកត្តាមួយដ៏សំខាន់បំផុតសម្រាប់អាយុទុរេនយើងទៅថ្ងៃអនាគតអញ្ចឹងបងប្អូនខ្លះគាត់ក៏មានទស្សនៈមួយដែរគាត់ថាដាក់ជីធ្វើអីខាងក្រោមច្រើនមែនអត់ប្រយោជន៍ហ្នឹងមិនមែនអត់ប្រយោជន៍ទេបងប្អូនបត់ពិសោធន៍នៃការធ្វើរបស់ពួកខ្
dừng priệp thiệp rồi viên ca đã chi bạt kraum ca thuê an stock chi nơi khẳng kraum hơi nâng đam tổ tê đòi ọt bạch thuê ấy cũng là priệp ọt chứ nè dừng đã chi bạt kraum mê chẳng chi bay mục ní cứ miên tuôn để ti sầm khăn nè bạn miên tuôn để ti sầm khăn sầm rap thuê an stock chi nơi nay khẳng kraum rồi đau đại dừng đam thuê riêng chẳng bật tay tiện ý dương nâng chạp đàm mưa bông bà ôn dương quạt chạp đàm ăn ở vọt ở bông bà ôn mưa tèm đón thà ca đã chi bài mách bà chấm hiên nằm bốn cứ dương dốc chi bầm bay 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 ní dương lia dù mùi chi cho ăn nì và tòa bì lia chẳng bàn hói ska bà tớ quạt chạp đàm cài rồi đài hào ấy hói miền này thà cài bà đá quạt bà chi nâng châu bà đá cài bà đá bà chi nâng là thưa lây lọc dàng mách là bà chi cho mùi đây nó cứ ở xa màu sạch cái này nó không được đau tới mùi nâng ọt ao miên tình hình mà đông tới chi tình hình mà đông đây à nâng vì ọt là ôi thưa mách ở đó bà chi tăng chi chăng bầm bay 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 nâng xa mẹp đặt nơi không là bài này đây nó xa màu cái này trong này cả báo số tôi này tìm khăn bằng phốt mùi cứ đặt nơi bà đau tới mặt đồng nhưng chẳng biết là cài đặt bàn hói đặt cả báo số chốt
nâng sầm lấp mê ruộng được phần này càng cầm chấm này à khang lứ dương đã bắt tọt bắt xòm bàn bạn chẳng tế dương chập đàm mờ bong phaôn quạt chập đàm thưa ở bong phaôn tu sơn à tọt tại một đoàn bạn bạn ní cứ sạc cam một phiệp đại bong phaôn quạt chập đàm thưa nơi rồng đại ư nằng chẳng sạc cam một phiệp rồng đại cứ dương chẳng cứ miền này thà dương lấy lông chẳng ná ao chi ao ní bỏ dương nắng là bãi mai cho kia bạn chẳng đôi nhom chụp điệp chuồn chẳng tẹt tông tận năng lúc miền và chạy cả tê nông cả phứ quạt chụp niến ní chụp bài tí pì vậy chẳng rồng đại đại quạt cài nó cứ tụm rồng bài chẳng chẳng ở vay đại dương phương ấy cứ smile sạch tặng off tại mà đòn cứ miền này tham chờ chậm nói nam mũi cô miền chi đại bà chẳng ở dương đi đi chụp bài thì bấy bạn chẳng rồi đã dương phương bay từ buôn bài lắng cứ xóm rùm xóm đẹp đại dương ai vô chỉ cả bàn chẳng có đã chi quạt lẽ đây và đá bông phổ dưỡng quạt đã chi châu và đá chẳng lăng trong sọp tạc ọc nơi cả lại nâng chẳng sân tập này mùi nát của miền chi từ sở tốp smile smile kia đây bạn đi rộn đá dưỡng chùm rơi bàn và bánh nắng chẳng tay khẳng cao nắng cứ dưỡng bài cả bảo xô rụi rò lời dưỡng bàn và bánh nắng hói dưỡng chạp đá cài tại đây châu màu vĩnh à phần tai còn tha tẹt tao nằng cài đây nắng pe để cài châu nắng dương chia diêm sọt viên tách cầm áo viên sọt pe na đại dương ọt sọt viên tế pe đại dương sao tự tới dương đam rú dương sao tự kháng vì ai sọt vì ai viết vì ai đua vì ai yên đam thể hiện bao dương chẳng tẹt tao tận nằng cà lục màu vẫn cứ tiêm ti ở sọt tịnh tịnh bàn nỉ chẳng quạt chập đam lục hái quạt phơi cà lục màu vẫn hái chẳng đây bao dương nắng sao ta chỉ đây chi được à bà chi giờ mà thèm tịnh tịnh tiền đấy bạn chắc đây bỏ dương nắng sao ta chia đây là bài sao ta chia đây là bài mục quên bạn chắc dương lục từ và đá dương ba chi từ và đá bạn chắc càng không còn đa đại dương phương ấy cứ phô quên cả đau chỉ bạn tại vì tu tới dương chi đại dương đạn được ba lần đa ní chỉ lo bị prám tới đọc cả lâu còn đây bà chị tu tới dương pra ta mà cả tàu nắng cứ sang tập cục cò này đây sát đây dương cổ miền chị chiết khá đại hỏi bông sọt viên sọt viên tây phong bà chân quạt vi ở mà rồi hái quạt đang sọt là lừa đang bà sọt đang hái cứ phơi cầm áo rồi đai đang sọt bây để trời tết rồi rồi thấy dương bàn tay đòn đại mũi smile chẳng dương nơi ta rong chạm lược bỏ mặt chật ta màu vĩnh hơi nâng chập đam dương lược pull màu vĩnh cứ chỉ cá sạch ní vị thi đại dương triêm đòn đại sầm rạp đam thủ liền ní nhầm ao chúa ta chia đòn đại tế mình toàn lược chia bụng nục tế càng nghe mình to tiết ban dương chập đam bỏ mặt chật ta bỏ phục cô nâng hết ban dương lược bụng nục là mình đang tiết dương thật đại chi đại tiết sầm rạp ao mà bụng nục nâng miên chi ban dương đam tới miền côn đập hiệp lươn rồi ha mình bị bạn trong cả thái toam nơi ngày là cột tiệt bạn video nhom ngày đấy miền tập bản năng tế bạn ngày đấy cứ miền tập bản năng bạn không ô côn không chụp điệp.